ICBN zohtu le ngaitu nan zate nan kut in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 February ni 16 zinglei thawngchimnak in ngei lai. A hmaisa bik ah kan chim dingmi cu Ayawati ramṭhen chungah lo rianṭuanmi hna nih lo i hmanrua pawl a man an fah tuk ruangah facang cinnak ah hin harnak kan tong timi kong a si lai. Ayawati ramṭhen chungah hin sac nih uknak a lak hnu in lo rianṭuanmi hna nih facang an tuh tikah an herhmi herhhai a man a fah tuk ruangah hin facang duhning a chuak lo. Cu pinah har kan tong tiah an chim theih a si. Facang tuh tikah hmanmi non le facang ah tikah hmanmi diesel cun non phunphun hna kha a man a lat thum in a kai caah hin facang tuh tikah hmanrua kan herh caah facang lei tuhnak ah hin a hlan bantuk in rian kan ṭuan kho ti lo tiah rianṭuantu pakhat nih a chim theih a si. Minung pakhat nih a chim dan cun tukum chungah hin thil man hi a lat thum in a kai caah hin facang tuhnak ding ah hin harsa tuk in kan i zuam i cu kan i zuam bu hmanh ahcun a hlan i eka 50 ah kan rak tuh khawhmi hna cu atu kum ahcun eka 20 lawng ah hin kan tuh khawh cang. Cu hmanh cu biatak tein kan i zuam tiah kum 40 hrawng simi nu pakhat nih a chim theih a si. Sac kut tang ah hin Thil man hi a lat tampi na kai. Diesel hi pipa pakhat ah tingkhat rak simi kha sac kut tang ahcun tingli tiang na kai tiah theih a si. Cu pinah nihlawh in rianṭuanmi nihlawh phalhmi hna zong a man an kai ve caah hin rianṭuan tikah kan herh tuk cang. A hlan i eka sungma kan tuahmi kha atu ahcun eka 20 lawng kan ṭuan khawh cang tiah a chim cu theih a si. Cu pinah at-ac nih uknak a lak hnu in facang tuhnak hmunhma hna ahcun nica a kan tuhter i hramhram in a kan tuhter caah hin kan duh ning in rian kan ṭuan kho ti lo. Facang zong a hlan bantukin a chuak kho ti lo tiah rianṭuanmi minung pakhat nih cun a chim theih a si. Atu ka chim dingmi cu Mian peng ah ummi sac ralkap hna cu PDF nih hriamngan in an kah hna i a thimi an um kho men timi kong a si lai. Sagaing ramṭhen Myanmar peng ah ummi sac ralkap hna cu Snipe Ranger Force le phufonh hna nih February ni 13 ah khan an rak kah hna i cu an kah hna ahcun minung a thimi an um kho men tiah an chim theih a si. An kahmi hna cu sac ralkap hna an si i an kah le cangka hna hin sac ralkap nih cun an let kho ve colh hna lo i nazi hrawng rauh hnu ah an vung kah ve ṭhan hna tiah theih a si. Snipe Ranger Force in minung pakhat nih a chim dan cun kanmah nih kan kah hna i kan kah hna hnu ah hin nazi cheu hrawng a rauh hnu ah anmah nih kan kah ve ṭhan. Thil sining zoh tikah hin sac ralkap lei in aa hliammi le thimi cu an um ko men lai tiah a chim theih a si. Hi kahdohnak ah hin phufonh hna cu Snipe Ranger Force le DPPS PDF phufonh hna an si kong theih a si. Atu ka chim dingmi cu sac kuttang rianṭuan Pyusawṭhi lutlai sualnak ngei lomi mino hna kha tlai in minung pakhat sing 80 in a tlanhtertu Pyusawṭhi lutlai pa cu an thah timi kong a si lai. Mon ramkulh Pawng peng ah a ummi Pyusawṭhi lutlai pakhat cu Nang Ṭhai Awng timi ral lamsialnak in an thah i an fimtawl kong SOF Special Force hna nih an chim theih a si. Pawng peng Zinging khua ah a ummi Pyusawṭhi lutlai Mi Yi tiah a min a bunhmi pa cu February ni 15 zing suimilam 7 le minute 15 ah khan Zinging khua thlanglei i a ummi Ngueishan timi lakphak dawr ah a ṭhut lioah SOF phu hna nih an thah kong theih a si. SOF PDF phu hna nih an chim dan cun amah hi kan thah lio ah hin lakphak tisa an um i mipi hna cu an zaam hna, an tli hna. A cheukhat an dir, cuti a si caah cun minung hi an buaithlak tuk. Amah lei zong Pyusawṭhi minung zeimawzat an um caah kan thahmi pa i a thilri le a hmanrua pawl zong kan la manh lo tiah SOF PDF nih cun an chim theih a si. Atu bantuk in fimtawlnak kan tuah lio ah hin lakphak tidawr ah hin Pyusawṭhi a kuttang pawl zong cu an um ve hna. Kan hmuitimhmi tarkat Minyi kan thah khawh hnu cun a hriamnam zong la manh ti loin hnu ah kan pil tiah SOF nih cun an chim theih a si fawn. Atu i thah a tongmi pa Minjit Pyusawṭhi lutlai pa hi a kuttang ah rianṭuanmi a si i Pyusawṭhi pawl zong training a petu minung pakhat a si. Zinging palik sakhan zong ah zan ah duty a hngak tawnmi minung pakhat zong a si fawn. Cu pinah mah pa a tuahsernak pawl hi kawmi hna nih an celh lo ngaimi pakhat a si. Zinging khua ah mino hna kha phungning lo in a tlaih hna, hramhram a tlaih hna i minung pakhat ah Kawlram tangka ting 80, sing 80 in a tlanhter hna. Cu pinah SAC nih an hmanrua a simi ṭhengṭhunh bantuk ah a hmanmi minung pakhat zong a si fawn. A hlan ahcun sac ralkap ṭamah 44 ah rian a rak ṭuanmi minung pakhat zong a si theih a si. Tu ka chim dingmi cu Turkey le Syria ram lihninhnak ruangah a nunnak a liammi hna hi thong 40 le thong khat tiang an si cang timi kong a si lai. Thazaang a ṭhawn tukmi lihninnak a chuah hnu zarhkhat hnu ah Turkey ram ah minung pakua cu an chanhchuah khawh hnu hna in bawmchantu hna nih a hleikhun in bawmhnak an pek dingmi hna cu eidin le umnak nei lomi minung hi an si cang la tiah an chim theih a si. Turkey le Syria ram ram hnih chungah lihninh ruang le inn cimh ruangah a thimi hi minung thong 40 le thong khat leng an si cang tiah ram hnih in rian ngeitu hna nih an chim theih a si. Ram hnih i khua ngan pipi zong an rawk i inn zong tampi a rawk tiah hmuh khawh a si fawn. A luancia February ni ruk ah khan thazaang a ṭhawngmi 7.8 magnitude lihninhnak cu a rak chuak i hi a chuah ruangah hin minung tampi nih harnak an tuar, tampi nunnak a liam, tampi inn aa rawk tiah rian ngeitu hna nih an chim zong theih a si. Turkey ram ah cun rian ngeitu pakhat nih a chim dan ahcun Turkey ram ah a cangmi thil hi kokek thilri a chuakmi harnak vialte lakah cun a ngan bik a si la tiah Ankara khua i thawngchimnak ah an telh chih theih a si. Ram hnih ning in bawmh a haumi minung hi minung nuaih 26 leng an si kong Europe i WHO i rian ngeitu pakhat nih a chim zong theih a si. Hi linhinnak le rawhralnak ruangah hin ngakchia minung tampi cu lungzawtnak an nei i an lungtha a der tiah Turkey le Syria ram i lihninhnak a tongmi le a tuarmi chungkhar hna nih an chim theih a si. A thar an on kami Balsa timi ramri keih pakhat cu Turkey in Syria ram nitlak chaklei ummi ram hna hriamtlai phu nih an ukmi an panmi ram cu UN bawmhchanhnak pek ding in motor pawl zong a lut cang tiah theih a si. Syria ah lihninh ruang i har a tongmi hna hi minung noih kua deng an si i bawmhchanhnak dingah tangka a herhmi hi noih 400 a herh tiah UN nih a chim theih a si. Lihninhnak ruangah hin Turkey ram ah a thimi hi 35,341 an si i Syria ram ah a thimi hi minung 5814 an si tiah UN nih cun a langhter hmuh a si. Atu ka chim dingmi cu Thantlang ah sac ralkap nih bom a thlak timi a si lai. Chin ramkulh Thantlang hmunhma ah CNA CDF nih an rak laksami palik sakhan cungah sac ralkap nih jet vanlawng in bom thlak tiah theih a si. A thlak caan hi February ni 14 zan suimilam 9 le minute 40 hrawng ah a si i jet vanlawng pahnih cu a van zuang i bom a thlak tiah theih a si. Thantlang khua i ummi sac palik sakhan cu February ni riat ah khan CNA CDF Thantlang hna nih an rak lak khawhmi sakhan pakhat a si i cu an rak lak lio ahcun an sakhan pawl zong cu mei in an duah an hrawhpiak dih hna. Cuka hmun cu sac ralkap nih lak ṭhan aa timh caah vawlei lei in thazaang van chap hna. Cu pinah van lei in bom a thlak pah lengmang tiah theih a si. February ni 14 zong ah hin bom jet vanlawng in a van thlak kha an chim theih a si. Vi ralkap pakhat nih a chim dan cun Thantlang khuachung i palik sakhan cu kan lak cang. Cuka hmun cu lak ṭhan an timh caah bom hi a caan caan an van thlak tawn. February ni 14 zan zong ah jet vanlawng pahnih nih bom van thlak. Mah cu bom a thlakmi ruangah cun CNA le CDF cu a khawngmi an um lo. Thantlang palik sakhan rak lak lio ah hin an um khawh ṭhan ti lonak ding caah a zapi te kan hrawh dih. Mah cucu a tesi ralkap nih lak ṭhan a timh caah van lei in bom hi a caan caan a van thlak. Vanlawng thawng hi kan theih pah lengmang tiah a chim theih a si. Thantlang khua i palik sakhan an rak lak lio ah hin drone kahnak aa telmi meithal tal in meithal 40 leng an rak lak khawh i a tesi ralkap zong minung pali a thisa an hmuh kong CNA lei in rian ngeitu nih a chim theih a si. Atu ka chim dingmi cu Chin ramkulh ah mipi palik timi phu an dirh i a rauh hlan ah biaceihnak le rianṭuannak an ot cang lai kong a si lai. Chin ramkulh chungah State People Police Interim Administration Committee timi Chin mipi palik timi cu an dirh i a rauh hlan ah rianṭuannak an ot cang lai kong theih a si. Khuazawn chungah palik thazaang hi minung 100 hrawng an si i CDM a tuahmi palik hna nih an hruai hna tiah theih a si fawn. SAC nih phung ning lo le phungbuar in mi harnak an pek. Cu pinah an thah nawn hna lio ah hin caan ṭha lak in sualnak phunphun a tuahtu hna cu Tlukrualnak um ding in a palhmi cu palhnak pek ding in le thil fianghlang tein tuah ding ah atu bantukin Chinram Chin mipi palik phu an dirh hi a si kong an thanh theih a si. Hi phu an dirh hi 2022 October ni 9 ah khan a si i CDM a tuahmi palik officer hna nih meeting an neih hnu ah an tuah kong theih a si. Atu bantukin CDM officer nih an tuahmi hi an UG nih a theihpi hna bantukin Chin ram le miphun caah a ṭuanmi ICNCC zong nih theihpinak a tuahmi a si kong theih a si. Mipi palik phu hna nih an i tinhmi phun 11 a um i cu chungah zeimawzat kan van langhter lai. A hleikhun in SAC nih uknak a lak hnu in SAC kuttang ah rian a ṭuanmi hna cu phung he a kalhmi an si caah phung ning tein dantatnak pek ding. Cun sualnak a tuahmi hna kha a ṭhat ning le aa tlak ning in dantatnak pek ve ding. Cun rithaisii khamnak, ram le miphun ca rianṭuanmi hruaitu hna an himnak ding ca le Chin ramkulh chungah a ummi palik phu hna he pehtlaihnak neih ding. Cun a um rih lomi hmun le hma ah palik thazaang karh chinter ve ding. Cun khuami le mipi hna an himnak ding ca. Cu lawng si loin khuami hna nih an neihmi inn le lo, chaw le va, dumhau a himnak ding caah atu bantukin an tuahnak hi a si kong theih a si. LCBN thawngchimnak zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.